Committee lang tum a local committee page silo alam tum je open Narendra Modi aphan puthot Prime Minister Kapemanji aphan that 6 SC parliamentary constituency pen ke toidun BJP candidate Omor Singh Diso aphan ongdung avut pen ki pidunji aphan pini alang letum amethang ho pen ta waida klarsa pen ningjelo la pen ke alang letum pini EPHLC that akapeka political party ave pangrum pet pen bang suri sira bang phokera ke thom EPHLC tum pini daglum bajang konsensi pen BJP long chipok dun lo alang tum team kar bianglong mate BJP tum ke claim ke dam awar sai mesen la pen ke EPHLC asongja pu atum penan ra phan kachumbai kachong thui alam alang tum aninga klong alam che than lo lasi la so joy ne pen alang tum halal tum phan la sona sang deng kachubaya sang deng abatai ong masi la so ke kroi kre masi pini bangke alang tum bangke BJP team kar bianglong ke claim ke dam asang deng thek long si pinili tum long si na chepe apnom lo la pen ke chugedam tang dak Colonia konsensi tame penana leader atum EPHLC leader atum nang join dun lo la pen aphi bang ke candidate la pen hodak local MLA Dorsing Ronghang alang tum dam si hodak ta don pharuhini suse EPHLC atum nang join dun lo pinili thota me ko don pharui siba suse an mu hodak tame phuluni long tame Dorsing Ronghang ari deng pen pini hodak deng pon po la pen ke non ke bangji Dhonsuri konsensi long Dhonsuri konsensi angkang long tame bang pharo phobak EPHLC atum dak nirtum long dak laso BJP asai hem district asai hem long si TDP long sinang joinun po la pen ang par tame chingthong pen ki thurdun a candidate pen chenglok angton EPHLC tumsi hodak nang joinun la pulo inuta avelo la EPHLC claim ke ang tona chili chilata bibilo pusipu asila tum dame nang chingwai elo asila tum dame nang join la pen nang par dame amat mia party dame chugidam tang dame borjab men nang join dun lo la pen independent kiturdun dil bharti satri pachitir ponsi bang 700 plus atum nang join dun lo non bang ke amat mi party atum borjan men chugidam tang ki thur hola sota me non tadam nang chingwai elo 23 24 mane nang join po la pen nang part me dak akapre political party tumta ex MLA di Mahosaw district president halai ta me nang join po congress district president lason si dukik lang penan bang futum penan nang join pihak bini dolang